ia ia le tu le nei fiafi Amen. ia mana tu sa moa o lo mamau pe lango o va o lo fa folau i lo to so i fu mo ia mo lo to so i fu maua mai se fo o lo fa fo anga i le nei fo ia fiafi ia mai se fo i le nei so atoi lo fa fo anga i le upu le tua i ia le tua le fo i le leo fatau va so alo i fa felo i tuai le sunga i le taitai nei po le sunga le faia o mai a nale no faitoa ia ma va se lue le nei po ma fa tini foi mo fa to ungo po kala ma faio ma lole tu le nei aso ma te fa felo i tuai i le lau no fota po mai sa mo mai se ia o so se tapa o tu ai le nei o unanga ma te fa felo in fa talo fa tu ale nei o unanga masani o le lao ai le tupu i lalo le fa malmalunga ia ale Kingdom TV channel ilana unanga masani o le lao ai o le tupu ia fiafio a sumafua e tasi ia maaso lulu ia pro stofi fo ia so le yaso a fele i tuai le nei au unanga ia te oe i le suafo i e sukeriso lalo fa malmalunga le sunga le una le tua ia Mike Reta ia male unanga malosi au kilani o te huhu au kilani i ia le tua e le whangarila ma whawhelo ia lo i atu le nei pō i le sunga i whawhengainga ia Paulo Mikaele ia male au unanga le TV RCTV i Samoa ma le nei awa noa matangofie wa maua whapeon tātou sota iai i au unanga masani ia mai se fo nei sota inga wa maua ma awa noa mi ia le tua whawhelo i tuai ma ua i le lau mua Wellington nei le nei po i lau sunga i whawhengainga ia malo i ia le tua malo le tauatai malo fo i whatotoa ia mai se fo no talo ma le tapu ia whaiva i masani ia i o tātou i le upu le tua i ia le li i le nei fiafi mai se fo i so se Samoa o maua mai le nei o unanga i le nei po ia o whea lava o tuai le malosi o le nei o unanga ia ma te whawhelo i atu le nei pōle a soka fua ia ua mea fōi ma ua e whaatini fua i le nei a piapi ala i le upo le atua ia ona maua i leo le tātou malolonga pia umar pōklama mo le muri le nei ia le atua le nei pō whawhelo i fōi pa ia le whai ngā renga ia o whea lava o maua mai ai le nei au unanga ia manofo tāpo i mai fōi pāwhitai lau tō ti talo wa e manuia i fōi le nei aso i le lofa ma le anga le lei o le atua sui mai lava le tau ma ona winga ia matulanga e peo na vai atu ia ia o le lofa o le atua ia e tu maulava e le suia e le li liu ia e tu maulava lo na lofa e maulunga lo loto lau tele le mawhaun tātou uapoina le mawhaun tātou o sia le alofa le mawhaun tātou mauluina le lofa lau tele o le atua i loto soifua mo lo tātou wola i ia le atua ia whaafeiro i whain whaatalo fatu i so se wo po se mo mas paanga masani ale nei o unanga ia ma te whaafeiro i atu whaatalo whaatu i atu oe o lo maua mai le nei foi au unanga i le nei po tā lofa lava ia ona whaafeiro i atu i lea i le sunga i le au auna nei ia po le taitai o le ne unanga ia o le Ampera for Christ ia i lana sunga i le au auna ia ulala na whaitoa po le sunga le whaia aunga le nei po ia tu mai lo ao ulale malo se fo malo fo i nei aso tātou e whaira fo i le lofa ma le anga leo le atu le nei po ia e whaatau li tāmo i a fua e peo nei aso mi ia le li. Praise the Lord. Ia, mi ia le atu e le nei tu la fiafi. I lo i fo in Samoa ia ma lo so i fua ma lo le langi mama. Amen. O le au unanga le nei e Global Kingdom TV channel ia ilana por kalame ia o le lao ai le tupu. Amen. Ia e pe ona ia fiafi o asamafua. Ia le li. Ia e mai se fo i miso o aso le nei ba yaso ai fa te tele le atua le nei ava noa ala te ina i tātou se talo ia ona tātou a matai lea mātou fa te tele lava ta ma a tai nganga po ia i lau te inga i lau puipuinga ma lau leoleonga kai fo na mātou whailoa i fia ma lo wātu no i lungo ngānu o pia wale ea ona o nei au o nganga tama ma te bala au lau whaunga nganga pa ia ia se ma ua ia sili ai whaunga longo lau whanau a vea lau upo se toi whangu ma se toi wha manatu si mata ilo mātou penga ba iatu ia te oe ala i o mātou tangata whaunga ina mo oe malo
o mātou nofo whaatali telefoi, taimi male aso e whina ngalo, ia e whaatau mui nā ia o polkalami whai o mātou tangata. Ia tō maulava ia te oele vi inga, ono o Yesu no mātou lil, mātou whaola wole mbala awa tuene i tama. Amene, amene. Ia, ia lea tua le nei tū la fiafi, o e whaatei atu fwoi na ia mātou sponsors, ia olo mātou noti mea whaatasi, ia ilungo le nei au nanga, e mais fwoi sunga le whaatengai ngana mātou whaatama, ia po le mātou whaatonu fwoi sunga le whaatengai ngana, ia Mike Pureta, ma le whalitua ia Sarah, ia e mais ele no whaala, ma le au whainga nuinga malosi, mai au kilani, ia e malosi atua Wellington ato aleluia, le ngore lau mua, ia o Aotearoa, New Zealand, amen. Olo o timu, ia le taua mātou nei ia fiafi, ia e whaafitai e to onua timunga o whaamanu, amen. Moni lava, so se ele a whaatu suina e. Iyo, o le lao, ai al tupu aso alo, amen. Ai al tupu. Su so tatu wa banoa I tupu fa lalo langi nei moni la le tupu leo le faingo fie ia o lo maua o lo no foa e tia lala ai lana la ai au ale me o lo talia o Yesu Kristo e fai mali I fa ola langa o ia o le tupu o ia fo iana le la ai amen na o tatu talia o ia fai mali I fa ola o kometi na tusia lo suafa mo tatu ngoa so e atu lo ngo la o matua ma ia tusi mai lungo lo fo po lo ia a wa la ai tape nei na e Yesu Kristo mo oi mo amen o lo tato fa wa o tato tusi perfetta la tite sua fa ia o sea ia e pe ona fa mucha mai fo le na ba ia so ia le o tato o mai ile mata o pueli e tolu ia e na le lima nai fai tau ia po fo yo ia o tali tonu foi o le pa whaingo fia he tātou pa soa nei a fia ala I le lao ai le tupu aso ia ai mana ia la pe atu I nātu I lau sunga ia le li a hao te whongaina ia le tātou tusi whai tau le nei a fia le linga o lima whai upu aso ia le li moni ia a whonga mai e whai tau ino le fianga ia le atua mo I tātou le nei a fia ua whetalai mai ova ia te au ia e toi alu ia e loto atu I se whawhina o le ua e loto I ai lana wō a o le whawhina e mori lua ia pei o nā lofa o Iova I le whanaunga Israelu o e whaasanga sanga ia tua ese a mana na o ipu oina o na o whatawina I lea o ia ma o I tupe se fulu ma le lima ma le o mera o kawite ma le teka o kawite na u whai e tu fo ia te ia e te nofo whaatali mai ia tau I aso e tele. Aua e te whaitaanga. Aua e te nofo I se tane. O te nofo whaatali fo ia te oe. Aua e tele aso e no nofo ai whanaunga Israel. E le eise tupu. E le eise ri. E le eise taulanga. E le eise whata whaitaulanga. E le fo ise e fota po se tupua. E muli ane. E toi fo I mai le whanaunga Israelu. Lātou te sa ili ia Iova lo lātou atua. Ma tā vita lo lātou tupu. Lātou te matatau fo'i ia Iova ma lona anga le lei. Iona poe ngatai. Whamania mai le atua e tusa male. Whaitawina o ana fionga. Ia a fo'i pēr ma tū mau ia te ia lona vi inga e wha mau. E se fo'i le. Ma inga le la tātou mata atu le mata upu le tonu. Amen. Amen. E fōlinga mai I le tātou tā upo e tōru. Ua toe fō I le tama I tā I o ko meli o I le maketi fō I lea e ta ua o le maketi o le lalo langi. Amen. O le maketi e masani ai ko meli. Amen. E pei o se maketi e whai mōna fianga I ai. Amen. Pia mafui. Aleluia. Alela ko te tala mai le tātou matau. O lela ua whaatonu e le atua si profeta. Koe foi, koe toe alu. Amen. O le tātou whaasoala nei tū la fia wala I le. La o ai ale tu.
o le malo si anga o le alofa ma le fa moe moe. Tei lore tupu le anga le lao ai lea. Amen. Lana matafa yoi lea na sawai. O le fa tinoina o le alofa ina ia maua e oe mau le fa moe moe. O le ola e fa mamau. O lona alofa fa tino lea na maliwa e lungo le sa taulo. Matoe tu mai. Sa ta nungia matoe tu mai. Amen. O le hata manino leo oe ma. Na fio i langi e ta penaina lea le no foanga ma le lao. Ai lea. Amen. Ese le mana ia. Lea lofa le tupu lea o lona lofa na whaatino. O lona wha moe moenga. Aua nei whano oe aua nei whano i tātou. Ai a tātou maua le ola e wha mama. Papena umala le tala le la tātou baba ai atu iai. O le malo si anga o le alofa ma le wha moe moe. O le nei vai tau foi u tātou iai soa. O le afiafi le nei leo e wha tau nuina ai ia le. Le tau sa minga ia tau o le tau sa minga o ili ngā pū o le aso mua mua. Ia po le tau sanga, po le masina mua mua o le tau sanga. Wha i uteia. Amen. O le ata manino fo ilea, o le tāpena penanga. Ale nganga pa ia ilea, ile mana mea le tupu lea. Amen. Ya ngai mawhai o na tātou wo ile lao, ai ale tupu lea, te a tātou wo si whea ngai ngā mali tupu. Amen. O le ata fo ilea o le ili ngā pū, o le toe whawhangu, ma si toe whamanatu, ia te i tātou, o le teimi e tāpena ai, o le teimi e sahauni ai. Ea, leanga o le la bala au mai le tupu e ala i le ini ngā pū o tā pena penanga a lana e ka le sia se i whaafei loa i le tupu o tupu. Amen. O le malo si anga la o le alofa ma le wha moe moe. Le la tātou mata iai i le tātou nunga o le tau ina o le perfecta. Amen. O sea, ia sau ina anu. Le isa fua popo so al. Ia le tua malo, ma le tau tala tam tau pune pia ia o ta amata tuina i fata. Yang e fa mana mai le. Pas foi tau le. Mana ia no mana ia for tau tu malo anga o le lofa ma fa ma pia rua mai ngai tala no ia ita. Tau tu nei po o le lofa o le malo anga o le lofa. Ya ma fa mai moi. Ya ta vai foi po na sa no la le la o yo tu po na sa no ma pa tala ia vai. Ya manatu awai paua le ole avano ta mo le avano le le foi tel tono nei afiafi o se mi foi ya la o ai Artino nei poto foi ta mama tina e male fanau ya ole ata le na foi ta tu te vai i le langi male ola e fa vau ya to ye lu ai nga morta ai ma o fatali mai ale la ai le ale tu ai pe un fa i lo atu le tai por fa ia nei e fa pe fon tatu mo o tatu wa no le e se fa mo piulan a fa ia o se tamata poto ma se tu lo sa mo i lo fa fonga e le fa ngata fa mo fi e uia na fa ngata te le tu langa e te uia pa e fa ava no ma italia tamata le na lo italia Yesu paulina o le ava no ma le ala i malo ia o Yesu Kristo fa tatu sa fa ia i lungo le la ai le ia o fatali mai ele a toa le fia ma le ori tamata le lang ta le vai lo sunga ta le vai mai ata to ne lo tato te tinga i le lo langi le nei tato te ia a o malo si anga o le lo fai le se pui le ini ona pa pui te a o ina un fale le lo fai tamata o le a o lo pa malo lo si e pui e se mea e o so fai pe a fai e tupu le lo fai tamata e fa pena uma le fa moe ngal tanga te cristiano o le arti nga mali loe mafa ti nga ina fa moe ma le tulanga o mele nga ia tie e tu ua me uma ia ona o le lofa i lona li wa mafai nei tali awa e ia le taui ma le tulanga o lo fa tele mai fa moe le o le fa moe pen fa tala tu le sunga le fa nei o le fa moe le o le fa vau o le tatu fa moe na o le malusi anga la o le lofa le e fon tato mawai fa mo le o le ola fa va e pe so sa le tu la le ta pu nei po e le fa tai mo fa so after foi mo tu fa ia e ala le fio mo pa ia le tua la tanto vuoi tanto tu si fai ciao o le
e ta ua o le tane whaatua malana ngā luenga whaatonu ngiola. Amen. E tala noa mai eili mata upule tolu. Amen. O le malo si anga leo le alofa. O le whaatua o sea. Ia malana ngā luenga whaatonu ngiola. Ina ia mawhai o na whaola ina maisi o na tolua. Amen. Langa o lewa toi foi ia ko Mary o le maketi o le larolangi. Ia o le maketi o tu ina naunga. Ia o le whaita anga a o le fine tane. Lewa toi o a iai. Amen. Lea la whai mai iai ia le atua ia o sea. Amen. Whai mai ia sau. O le whaatonunga a Jehova ia o sea. Ngai te maua ni whai upua. Ia e toe anu. Tau mai ai a te tātou. Sa alu mua perfecta. Apo le ngā alu mua. Au mai le per ia e fo ia. Ia kōmeri. A o le tala tala mai i. Ia e alu o le hata. Go and find her. They look for her. E te lele maketi lea o le mea foi wa ngalo i le perfecta o fea tonu o le maketi lea o le ahalu iai. Amen. E alwea pau ale mea ia va ai ko Mary. Amen. O le maketi o le larolangi lea wa whaatonu a Jehova ia lana perfecta. E halu e su e mai ia ko Mary. Nanga o leo o toe foi ko Mary o ile maketi e fia iai. O le nau ta inga lea e le atua ia ilana perfecta e sa we halu. I ule atua e sa ele le langi ma le lalolangi ma laloi o le lalolangi ina uanga sala le tangata. Amen. Ai na to Italia Yesu e peo na tala noa mai ele tusi o petele. Ia e whaia se tino moa. Se yo o watu ai ile lalolangi e whaia lo whina. E whai mai ele tala tuspa ia na awina mai le atali o le tangata ile lalolangi. Ele awina mai e whaasala i lalolangi. Ai na awina mai ina ia whaolaina le lalolangi. La tamanino a lea o le whaatonunga Jehova ia o sea. Sa we alu i le lalolangi, le maketi o le lalolangi. E su e mai ai lau pele la ua toe alu. Amen. O le atamanino fo i leo Yesu na tuua ai lona ainga i le langi. Ai a fio mai a e sa ili oe ma. Ta ua i tātou o tangata le iloa. Le tangata ua whaapolonga ina e ti apolo. Lea la ua, o le ata manino lea o le tulio sto ina o perfecta o Hosea i o le maketi. Le ata manino lea na fio mai ai lo wali i malo pao. O le baenga mua la lea tātou te baba i atu. O le alu o le perfecta. Amen. Whapena uma le tuua Yesu Keriso ai a fio mai i le lalolangi. Taua i le lalolangi. Nga wanga sala laula. Amen. Le la sa waile perfecta. E sa wesue. E sa wesue ma ai po fea tonu. Le va henga o le maketi le nofo ai. Ma fai ai le ivi o ko Mary. O le o toe fo i a ko Mary. I lana wo sa iai mua. Amen. Le la e fa tonu. E toe alu iai o le ata fo i leo Israel. Amen. Iu le atua ai toe fo ia Israel. I lona ifo tupua. Malana tupua le fia iai. O le atamanino fo i lea o tato. Ia peisa u so. Ia leri. Mana ia lewa matanta awa ia tutulanga perfecta linga le atua ia o se peo na sau no ura ole lewa toe tau mai famile atua ia iova ia Hosea toe alu. E tau mai aina. E lei whaafia, e lei whaatasi na alu. Le perfecta na tuli o no walu so o out sol fini.
wa alu so I fafo ai tu langa fo I le mana ia no le alu le fine o le lalo langi le alu ia ia le fa mai le tala le atua va ia tu ia lo loto le mana ia le upule sa wai fa mai ia e loto atu ia e loto atu se fa fini le wa e loto ia lo winga tu ia lo loto atoa tu ia lo fa mo nga atoa alo fai de perfecta ata manatu fo I mono le ato Israel ma le ato I tatou I tu ina nongo le ola nei o tatou fia ma fa mo I o tatou tangata ma fa mo ki tonu ia te tatou ia nei tu ina nongo o mai fai le ti e fine ne o komelu ale mele mai le tu ale tu ia ilo lo e lei pa ole fo I le fio mai o ke riso Yesu le lalolangi e pona sao no lale o lona fina ngalo ato atoa o lona loto atoa ina ia maua le tangata. Ia maua le tangata o lana paleli ina ia whaia I lona ato atoa. O le emecha le atua na whaia I tātou. O le wha moe ngala o le atua I lona alo. Alu lo watali alu. Le wha moe nga ato atoa na sawa Yesu le whapa ole lan sau. O ati ngā, o a whainga tāpe o na iei tāu tūlu nei po, le manu si anga o le alofa. O le ati ngā o an matui tui o ati ma whai whainga o mea uma o le a o I a te ia on sai alu. O le wala au le na wala au ai I lo nātali I le whainga o fie o whea alu e sue o whea lai le iloa o whea le lalo langi ma le mea e ilo ngō fia ai ese le a fio mai o Yesu na sau lava ina ia maua le tangata o lo o tau mia I le anga sala. Ma polonga I tu ina naunga o le anga sala. Le ata le pēna whamatala pēla maulani. Tā lo whai le tua malona whiri ngalo lofa. Wa mafuai ona maua I tātou ona lea lofa na tu ato atoa mailo nalo alu. Ui lava ina wha ele lea ma wha tau anga sala ina fua le alo le tua. Ai sau o minko whatasi mai tātou ina ia. Toi maua mai tātou o lo polonga I tu ina naunga o leo langa. Ma tātou fia tātou oli whaitu ina naunga. O le ata lea. Pei o nei le ata o Israel. E pei o nei ilim ta upu nei po. Ia lau sa sonne ula. Tāwhitai mo le whaasoa. O le o te ofo, o le alofa lea, o le malo si anga leo le alofa sai ni perfecta. E fo o le malo si anga leo le alofa Yoba ilona no o Israel. O le wha moenga le na tuli ai ia le perfecta. E alu e su e ma au mai le ia komeli. O le wha moenga ia ola komeri. E wha tino la le a fo le alofa. I le alu. Aua ke ngofo ai tū lunga mai alu. Amen. Usa pe te ma alu. E whawhetai I le perfecta. Le aia masana tali ngā whawhea tua I le perfecta ia Yoba. Ai, o waru so. Amen. O ta mahai ma le bao perfecta. Ai, mai se kou ta mahai matane o Israel. Amen. A le ala to e alu a ona o lau whetalaina Yoba o te alu. Amen. Tingana le la bata ia tamo o Petel. Halu le po atoa o whailanga whaiba. Ai misi atoa wa asa le whaiba. E whamaia Petel. Uno o lau whetalaina Yesu o te toe tui fwai leo pen. O le ata fo ile nā o sea. Wa o maa ile maa o perfecta. Wa o maa ile maa o tamatane. Amen. O lea wa mawala whanau walava lea. Ale fo la to e alu le tamai. Ale fo la to e tuli a we alu. Amen. Ya ia ma se tala se perfecta. Amen. Ai ina ua o le vanga lona lua. Te maua I whai upale mo mua. Pa mai ia e loto atu I te whawhine. O le ua loto I aila na wo. O le winga o le tala. O le ua loto le ia kōmeli I lana unwai wo. Le sa maua I o lalulangi. A ia e alu, ia e loto I le whawhine le. Amen. Ave iai lo ato atoa. Ave iai
lo malo si anga o le alofa le malo si anga o le alofa fatino o sea ia e tau mawhai mo lo wha moe o lo te mana e au mai le tam le teine le tama tai le tinao lau whanau to e fo i mai i le ainga pa pena uma le alofa o Israel o le atua ia Israel o lona fina ngalo e toi au mai Israel i to tonu o lona ainga amen na te loa ai lona tua ma baba la latai le la tu matang pa pena uma ko me o le ata manino fo i lea o i tātou. Amen. Alu e soe mai. Hallelujah. O le ata lea mai i, o le mea tau o le redemption. O le ngā luenga whaatongi ola alo perfecta, al perfecta. E le ngata na e alu, ave iailo ato atoa i le suenga, a maua le tama itai. Amen. Ona e ave ese lea mai le maketi. Ave ese. E le pilongsi ai o. E tatawa ona toe a mai stono lo ainga. Anga o lea wa iai le lua whanau. Amen. Lea la wha mai ai. Alu e whaatau o lea tanga. Ia e noto atu. So e tatau ona e whaatau wina. Le tamatai te a whai wa tau wai se tu lo se tau se polonga. Amen. Ale whai mai ai. O le ngā wenga whaatongi ola. Se fulu lima se keli tupe. Po le tupe si lima po le ario. Se fulu lima le tau se keli. Amen. Ma meoa. O meo karite. Ia male le keta o karite. O le tau leo o i poia. O ko Mary. Alen whai mai. Ona o whaatawina i lea o ia mau i tupe se fulu male lima. Male o mero karite. Male le tekau karite. Se fulu lima. Se keli. Se keli a rio por se keli si lima. O le ata o le siliva, o le ata o le tōngiola. Amen. Ai matau lia foi o Yesu na whaatawina i tupe siliva po se keli siliva le tō se fu. Tanga o le taunga o le polonga. Amen. A lea e se fulu lima se keli a ria o le whaatawai to e whaopopo iai ma le o mera o karite ia ma le teka o karite. Karite. O le taua o whai lea. Amen. Papena umai ia le atua i lona nu. Na tā pena i le atua al whaotanga ina ia lawea ina mai ai lona nu o Israel mai le angasala lea o whenga i. Ai a tātou o tangata o nu isi. Amen. O le ngā luenga mahe a lea Yesu Keriso. O le tau le whaatawina i el perfecta tari. O ia seke, ia ko Mary. Ta ua whaperetania o le ransom. Usa o le tau, o le tupe lea na whaatawina ai se ia ko Mary. O le tau lea na whaatawina ai le rangi iei oe ma. O le ola ma le soifua o Yesu Keriso. O le tau lea na whaatawina ai i tātou. A mai nisi o whaamtalanga le au poto. E whaatusa whaapea o i tātou, e sau Yesu, o lo i tātonu i tātou le nofoanga o polonga. E tōfua la le tangata, ma le tau. Whaatusa e Paulo, i mo meo whaatau ngā polonga. Pa mai leo o le apostolo, e sau ia Yesu, e tofua i tātou ma le tau. O lo whaatawina ai lo tangata mo mātou tangata. Le lope afe tā la le tau oe. Ai nao le tai lima sifu tā la, ma ua ona wha le tā ua dele ma ua. Amen. Ai a tā ua ma losi le polonga. O le tau ma tā koe ngā polonga.
ai vai polonga pe o ma ua ia pe o pa sa ele vai ia ole ma ua lalo fo nga tau o polonga amen ai se fulu lima se keli ali ole pa tawina ia tama ta you say o ai fo ia ko Mary male o mero karite male keleta o karite amen atau lio karite pe o saito tem fo selselenga ele tem o selselenga on karite ele tem o selselenga on saito ele tem o selselenga on vine amen aleta manino le mai ta lofa ia Yesu Keriso lona soifua bolona ola na fata winai oe ma ole ata manino le ele ngata ina fata wina ita ua ilona tau ai fata unu wina le ngā luenga fata ngiola e fapena uma le ngā luenga perfecta fata wina le sfuru lima se keti se kelia avio toe ave ese maia hide her and take out ave ese maia mai oile maketi amen ole ata foi leo Yesu Keristo amen ole ata foi leo le finangalo le atua ia Israeli ele ngata na ia fata wina lona nuu e na ia tango toi ave ese o ia mai le mea sa nofo polonga ai maia foi le na fata wina mai oi ai kupito e toi ave o e ta pena le nofuanga boni ma le tumau o lona lau ele amen e fa nofo ai o le lau ele tafe ai li suasusu ma le besa e mata la hai he out from the market pa tawina o ia ma tango e ave o sea pa bole tango e uulona lima na ave ese mai le market o le ata manino ale na fio mai Yesu pa tawina ita ua toe ave ese ita ua o le ata le o le ngā luenga pa tongiola redemption the price ransom but the redemption o le ata nga ave ese ai ita ua mai le lalo langi po le maketi o le anga sala ina ia awan i fano oe awan i fano i tātou ai a tātou maua leola e whaamba ia peisau popo so mana ia awa ia laenga e piko nei ile tā awa tono le nei pasipatau awa ana nawa e wa umana e whaairoa ma whaairoa po ile tūlanga o lo ta oto i ile tongi ola atoa le tūlanga ole meta upu nei a o pole tusi nei a hosea ia ole tongi ola atoa ana tate mata iai le whaatinonga mai nia e le tua o le tau na tongi man whaatau e matale fo i e peo na e sau no ula le tau o polonga e fuafua le polonga i le tau i le malosi le polonga o me vo na sa whai ia o na po whaatau ino polonga ia e oa e tūri tama malo losi fo e oa e telefo le tau a tau i vai atu nai polonga fo i e mamai ke tau whare tonu ia e pau fo le tau e pe fo o na o le tūlanga na sa iei ai ina oa a fio mai le alo le atu mata le leia i vaenga ia nale le na ua whaatau wina i tātou lona toto ua totongi le atu le tau e le whaapitoa o le tangata lai vai o le tangata le tau aloa o le tangata le ainia na mea o le tangata maua o le tangata matima tosa uma mea na fio mai i le alo le atua i le tau uma na totongi ina e lona soifua atoa lona soifua na awina mai e totongi ai tātou te leto e aiara tātou ia tātou so se mea wa uma na whaatau mai ia e leto iai sau pule wa uma na whaatau oe na fona e tau na tātou loa wa whaatau ina i tātou i le soifua atoa ke riso Yesu e leto e whaia langi o tātou loto ai whaia le me whina ngano i le tupu o le na awina mai ma whaatawina i tātou. Ke lei o le ata e whaataoto mai e le whenga tuai. Ma perfeta nei o lo malo ia le Mesia. Ai lei la fo ia mai ma tau mai i le ata ata o le
ole tala le lei ma le ngalo le tu le tene i fo i le fio mai o le alo le tua na te fata wina ato ato i tatou o le vai o le mai o le polonga o le maua o le tangata mativa au a fata wina ato tatou i le tau ato ato lona fa moe moenga malon tui tua ato toa ina ia launga tasia tangata uma i le langi le nei e pusa malona alofa tuna ola so sanile ula i ele le fa tai mo fa so o le malo si anga le o le alofa o le tua le na awina mai ai lo na alo na vai e tolu se folo tu pe siliva na fa ta wina ia yutal se kara na te fa la taina ai le alo le tua o le ata fo i le mataulia o le tolu se folo tu pe siliva o le tau le o le polonga tau le o le polonga le alainga fa upuina fa pe ua pei o ia o le polonga ona o le tau tolu se folo tu pe siliva na fa ta wina ai e yutal se kara na te whaalatai ai le alo le atua. O le tau leo le polonga. A le tau o Mary. O le 15 se keli tup se liva. Amen. Whaapopo iei ma meo o mera o karite. O ma meo le teka a karite. O le malo si anga leo le alofa. O le alofa whaatino le perfeta. E tusa ma le fina ngalo o le atua. Alu e whaatino lo alofa. Amen. Alu e whaatino lo walofa. E te whaatawina mai eiko Mary mai te tonu o le maketi. Amen. Amen. Hallelujah. Po le alo ai whaatau alu ma ame sau tupe whaatau mai eiko Mary. Amen. Ai le lope fia le tau. Ai ongo le tama i tai wala i kiki ai le apoia. Le tau o kōmia. Ai ka o le whaapopo iai ma le o mera. Ia ma le teka o karite. Ma mai mesi tali tonunga pe o karite. Ia e pei e aveo i le tau o manu. Ia waba i le o nga ai ua matua ho o le tūlanga e pei se manu se tūloa winga o kōmera. Ia whapena umai tātou. Kai mi tātou ke ma lo loto le anga sala ua tātou le lo le tau una wha. Amen. O le teimi tātou ke o ese i ma le alofa o le atua. Ia matau lio sa tani i e whatusa e le popoi. A foi le sau e fasi. Ngoi fasi pa umatia i tātou. Le atau le popoi o sa tani ai tātou. Ai a fio mai le alo le atua. O ia o lea. E alofa. O ia o le whaola. Amen. A o le malo si anga la leo le alofa na whaatonu ai e le atua ia o sea. E alu e whai o i le tina. O ta maiti. O le tina o sia na whanau. Tanga loa to e foi. Amen. E le whai ngō fie whaatino ina o le alofa o Yesu Keriso i ate o e wha. A foi lenga tu ua lona pa ia mo lona mabani le langi. Amen. A foi lenga tangi lotu o i whanua i te mane. Jehova, tama e ia sesi awala e whaia. Amen. Ia sesi awala. Amen. Nanga wa, o me wa futoto le ali o ilea whanua i te mane. O lona mawhau, ka lofa wa pā wawa o lona mawhau ona o lea. O lona o ono i whaingata o na whaatino lea lofa o lona tamā iate o e ma. Amen. A lea whai mai lea li ia sesi a wala e whaatino ai lo walofa. Whaatino ai lo whina ngalo. Ana toi tani a ia. Ua ne i o whaia lo loto tamā. A ia whaia lo whina ngalo. Ai sea, nanga ngā whaile loto a tambui oi e tena. Ai lei whaia al whina ngalo o lona tamā. Na awina mai ai o ia e wa ai al whaatoanga. O mai i ua pa ai saule a tampo na lua. Ka alofa i le malo si anga o le alofa. E alofa i a te oe. Ata pēlam. Ata pēlam. O le alofa patino o le atua.
Amen. Ia te oe mau le tangata na sala. Ele ngata o lona soifua. Amen. Na malingi. Whaamomomo ina I lunga o le sa taulo. E mata iai e whaafitu le lei. E fitu wahenga o Yesu Keriso. Na whaatino ai le malo si anga o le alofa. Na tafe mai iai lo na toto. O le ato le complete salvation. Ina ia ola oe. Ola I tātou uma. Aua me whano I tātou. Aia tātou aua leola e whaama. Pamai leo le whai upulo na tolu al vaenga fo I lea lo na lua. Lewa mai. Ai le iai. Na o whai atu fo I a te ia. E te nofo whaatali atu I aua te toi alu se mea. Amen. O le whaatau anau e te nofo. Ko Mary, aua te toi alu o te mana o tā te whaatasi mo oi. Iaso e tele, aua ne e toi alu. Aleluia. Lua, aua te toi fo I lau o mua. Tolu. O te whaatali te amo oe. Amen. O le whaamoenga le apa perfecta. O Mary, le wo whaatawina mai oe. E sau e te nofo le lei I le tā aina. Amen. Tā te le ale umi o le tāola, tā whaatali tali I walata le toi fio mai o le ri. O le whaamoenga le nana mana o ai le tua e whaatawina lona nuu o Israel. Ina ia, ave ese mai le nuu na polonga ai. Ai ave I o I lona lau ele. E whaatali ai, lea, le teimi e whaatau nuu ina ai ana Paul Kalame. I le toi a fio mai o Yesu Keriso. Amen. Ele ese le isala elu lenga ta pena ele atua mai le amatanga. Lena whanau mai ai a per amo. Ta ako mai a kopo. Ele ese per le isala elu lenga amata mai o ilona le latou tamau a per amo. Se yo o mai no o mai tonu ai kupito. Fase lau tau sanga il fase lau torsku tau sanga. Ave ese lola ele ina. Kei abatua I o kanana. Amen. E o mai le taimi nei o Israel wala. Ele fa pe e tau o Samoa mai ana mua. Ai o mai le taimi nei o ese Samoa tau wai ta. Le ai. Samoa mai ona posa. Yo tatou matua ua fai langi folangi. E o mai I taimi nei, o le ta ua tatou o Samoa, e leo ave esea o tatou lau ele. Amen. Whapena uma la lisa la ele. O le lau ele a lea na whaarua I ai after lea na whaasino Iova o le lau ele lea mo oe malau whana. Amen. Ele te ilanga o nisi tali tonunga leo whaalongoat. E ese ia isala elu sa I taimi o apero amu malana whanau. Ese le isala elu le iei nei. Le ia le whapena whai ngā le atua. E tātou o Samoa mai le amatanga. E o mai le taimi nei o ese Samoa. Amen. O le isara elu wa lea. Le I oi mata o Iova le atua o lona nuu. Amen. Le nuu lenga whai iei le atua ia apero amu. O le whaamanuia ia te oe. E whaamanuia fo I le atua. O le whetu I lo unu. Ia. E whetu fo I lai le atua. Amen. O le ata manino le whaamoenga. E nofo I sala elu o lo na lau ele ele. Ea. E tā pena ai ma whaatau wina ai le finangalo o le atua. Le ata manino a leo le whai upu le atonu. Amen. Le whai mai. Da u fai atu fo ia tia e te nofo whaatali mai ia tia u yaso e teli. Aua te toi whai taanga. Kala elu aua te toi whai taanga. Aua e te nofo I se tane o te nofo whaatali fo ia tia. Te lol mele e se fuai o le atu e lona nuu. Olea. Ole ifo I talitonu ia Iova le atua. Vai atu fo ia Iova. Oison. Oko ifo fo ia paala.
matua o a saira. Amen. Na fua leo le atua. Papena uma i tato. Amen. Te leo lau o ta pena mai e le atua. Leo la e wha wabau mo oe moa. Amen. Nā o se nofo anga le tātou te iai tātou te nofo ai. O whaatali-talinga tātou te whaatali-tali nei. Langa iai le taime e ilia ai pu whauma. E te ona whaamanatu i Israelu pōle nei. Tatangi ai le leo le sofa. Ea, e tā pena ai le tausaminga o le ili ngā pū e te ona whaamanatu ina. Amen. Ia pe isau whaasoa soa. Ia tua, ia, malo le, no, mana foi no tatai ya mana ia le fa fa foi le maru le langa manino male vai ton winner fina ngalo le tu e depo ya e meche fo le fa singo mana o tatu le fionga le tua ina e mo sri per tatu fa mo man tatu per ton tu spia e pero na e sa no depo fa manino vai ngai na o manino au fa e pero nei fo tatu lunga ni si tatu al fina ngalo na le tua o le hoi mana ia tawa wa ia tu fasfaitau le e mai o te nofo whaatali ia te oia so e peona e sauno i o le whaatali tali le tatu whaatali le whaatonunga le tu whaatali mai tali aua o le apopo inga hoi namo i tātou aua tātou te whaitaanga se aua i te toe whaatamala i o tātou tofi nofo le lei mai whaatali mai a pe se whaatonunga a se tamao le whailana whanau lau whanau o te toe sau, o te toe watu i ato ai. Ai whaatali mai, ai au o te toe alu i tuina nau mo le lalolangi. Apo i ngā lofa ro whai mai, ro apo i mai mo i tātou. O se whaamoe ngā whoile mo i tātou, ina i tātou wa i atu, ina i tātou maua le whaamoe le toe fio mai o le tātou li whaola o Iesu. Le whaatali ai Israelu, le fo i tātou te whaatali ai, i le whaatali talinga le nei tātou whaatali atu ai. Lenga o le wa popo mo i tātou. Tātou whaatali. E tele aso lea tātou whaatali talia i ateia. Ai tātou te leilo le teimi ma le tuaso ma le teimi mona pō. E lia i le pū whauma. Ma fio mai ai le li o Iesu. E watu tātou i le langi ma le ola e whaamau. Te au so atu leu lale tu sa mai tātou kalama nei pō. I ele li. Vai mata le whai upo e wha. Pa mai a wai tele aso e no nofo i whanau ngā Israel. Leise tupu, leise tupu, leise o lātou alii, leise ni tāulanga, leise whata whai tāulanga, leise e whota o se tupua. O le perfetanga le ave ia Israel. Amen. Le patino mai o sea, le ata leo Israel. Amen. Tila mo e fitu lua tasi. Na whaatau nui na il perfetanga le. Na ave i asuria wa. Wale to iaiso lantou tupu. Wa whai tupu asuria mo lantou tupu. Wale ini alo ali i o tupu. Amen. Wale to e whai a fo ini sacrifice po taulanga. Amen. Ia, le ini whata whai taulanga wai le to e whai ai onu taulanga. E ai fo ini e fota e toi ofu ai se whai tāulanga. A oni tupua leanga sa whai ma whai tupua le vai. Ma taulia fo i ia rasela leanga mai. Ai nganga ngā mai malana tupua. Ai o fo li taimi na ua paalafi e me kala le afingi o saulo tāmita. Nipo le ilalo le tupu o tāmita e whaasola. Ai nipo lana tupua pretend foi le o leta oto ia tāmita. E whai ma whai kupua i sala e. Lea lai pai mai, e leto iai se mea. O le ata lea, matau lea po o le tausanga lea na ave esea. A tila mo e ono na ave esea i tu a inga e lua. I Papolenia. Ai whaafitai i le tausanga na wātoa le fitu skuru tausanga o le toi whaafo i lea. Amen. Ai o mai li whea ngai ngā fau. Ti e fitu se pulu, ina ua maliu i e suke riso. E tū la e mai tangata leo tito, whaalea ngā umane mani. Te foi whaatau nuina i. Leise te whata whai tālanga, leise malu wa wha umatia.
Amen. O le ata manino le tau nui i. Te loa oi o perfitanga le fionga pa ia le tue pa tau nui. A whai ana whai mai e Yesu. Ia te tātou e alu ma toi e fio, toi fo i mai. Ina ia, e a fio ea, e tā pena le ainga, tā pena le fale. A umona tā mia, o na toi e fio mai lea, ina ia. Talia oe, talia i tātou. Mai e whaatasi i tātou le ola e whaanora. Amen. Ai mata le whai upo e lima. Ongo le tātou tei. E muli ane, e toi fo i mai le whanau ngā Israel. Lātou te sā ili i a ioba le lātou atua. Ma tā bita le lātou tupu. Lātou te māta tau fo i a ioba. Ma lona anga le lei, i aso e ngatai. Amen. Iwa tātou i a i aso e ngatai. Hallelujah. Ai koe mai ia le, ma tau lia fo i le, o i le, Ioannes fululima vai upe sumale. Ioannes fuliva vai upe sumalima. I le wha masinonga o Yesu. Le whai atu ia ia pilato, o le tau tupu. Ai wha mai u teia. Le leise mātou tupu. Na o kaisara o mātou tupu. E tau ru i leiso lātou tupu e sa. Langa o le whai mai lātou e leiso lātou tupu. Na o le ti ai wha i ai fixe fulu. Ma wha ata ape ape e loa. Kei wha tau nuina aisea. Ono o le toto, o le ano, o le atua. Na wha malinginga. Ono o le lātou whai mai e leiso lātou tupu. Lātou wha sa tau nuina le o le ano, o le atua. Amen. Ai mata la i le whai upu le ai. E a fo e lima. Ai mata le i le fina ngalo o le atua. O lona wha moenga. E toi wha fo i mai lona nu. Amen. A le whai mai. Lātou te sa ili i a ioba lo lātou atu. Ma tā vita lo lātou tu. Lātou te mata tau i a ioba. Ma lona anga le lei i ona poe ngatai. A le lau whai tau ina atu le Jeremia le tolsfo maltasi. E whaatau nu ina ai le whetalainga le a Ioba. I lona toe whaafo i siaina o lona nu. Pa mai le Jeremia le toltasi whai upo e toltasi anga ili tolfa. Lo whetalai mai Ioba whaauta e o Iona aso o te o sia ai le whenga fau ma le ainga o Israelu ma le ainga o Yuta. E le pei o le whenga no o sia mo lātou tamai laso no utango ai i o lātou lima e au mai ai i lātou mai le nuo ai tupito. O lau whenga lea na lātou solia. Wau fo ino o ino ai i ate i lātou wa whetalai mai ai Ioba. A o le nei le whenga ingo te o sia ma le aingo Israelu. Te ama mai aso o lo whetalai mai ai Ioba. O te tuina la tu la fono i te tonu i ate i lātou. O o tusi ai i o lātou loto. E whai fo i au mo lātou atua. O i lātou fo i e whai mo nu. E le toe ao atu fo i le tangata i le late tua oi. Ma le tangata i lona uso e whape atu. I au tau loa Ioba. A wai loa au e i lātou uma. O tangata nuu ma a toa mali. O lo whetalai mai ai Ioba. A wā o te whaamanga loina. I a lātou a mio leanga. Ma o le toe manatua lātou anga sama. Amen. Pātau nui na ai le tala le a Davida a Hosea. E toe fo'i mai lo nanu. O le wha moe moenga lea. O le ata fo'i lea o tātou. O lona wha moe moenga. Ia tātou sao whanga atu. Le ola e wha babau. O na lea. O le ngā luenga lea. O le malo si anga o lea lofa o Yesu. Ia te tātou le tangata anga sama. O lona wha moe moenga. Ia tātou sao whanga atu. Le ola e wha babau. Le osi ngā whia ngainga lea. Lea tātou te ola i vai tau le nei. Amen. O lea. O le whia ngainga e wha. Ele o le whia ngainga e wha babau. O le whia ngainga fou. Lea ua tātou iei tu tonu o le whia ngainga fou. A o le whia ngainga fou lea. Lea e talia Yesu Keriso e whai mali i ma whaola.
ona e ai le te tonu o le whenga inga fau. Nanga te tau ona tātou wosi whenga inga ma le alo o le atua e mawhai ai ona tātou urufale i le ainga o le atua. O le whenga inga la lea, o le whenga inga fau lea, e ta i lima ai i tātou i le ola e whaavavau, i le whenga inga e whaavavau. Amen. E tātou te urufale la e whaamoenga leo le atua i le whenga inga e whaavavau. Te a iai oe mau i to tonu o le whengainga fōlea na tāpena ina Iesu Keriso. Lenga saingi whengainga ai mauna so o ilunga o le awhiawhi o pito lunga. Amen. Na a mata mai ngā le whengainga fōlea. Le o mai i le taimi le nei. A e talia la Iesu Keriso e whai mali i mawhaola. O lea o tūsia ai lo suafa i tonu o le whengainga lea. Ea, e ta ina ai oe mau. I le ola e whaavavau, tātou te mafuta ai maia, i le whengainga e whaavavau. Alleluia. Praise the Lord. Ia peisa whaapopo so alo, ia na wha umalole o tātou tāu, koe tusa mo le tātou teimi. Nei e fiafi. Ia le tūrane, tātou teimi o le tōia noa, nei e fiafi. Kolau wha i wholta po kalama. Nei pō. Ya ai mana ia ole wa ta fai u tulanga mo muri pe nei ole fa to muina pro la fa to muina pe tanga umai e o bia eskelo wa ia mai e toi fo nele toi fo ia Israel e toi fo ia Israel no le fa mo nga le Israel o fe ia Israel o fe o le tapo le la langi nei o mo Israel e toi fo ia tala te pa ia e toi fo ia Israel umai lalo le to o mea la tau te vivi ia tuai lo la tu tua ma la tau tu sa idi lo la tu tua e la le fa mo isa e fa mo isa o fe lava e toi fo ia o la tau tu e o na i le tua ia la usa sanje ulan ia bi yelele o le malo si anga o le alofa na fa tino ai le nga wenga o sea i ona fa ta wino ko me o le malo si anga po ile o le alofa o le alo o le atua na afio mai ai i le langi Fatawina oe fatawina i tātou lona soifua. O le wha moe ia tātou fale i le ola e whaamamame. O le wha moe nga ia ko Mary toi fo i lona ainga. Lalo langi nei e leo so tātou ainga. O le langi fau ma le lalo langi fau. O le ainga o sa mia ma tāpeneina e lo tua mo le tātou. I o le tātou lao ai al tupu le na nei e fiafi sa moa. Na foi se ngana o le tau tamali i lau whaafonga anga ia e matua tu ina por kalami. A ole au o nanga ia male mana onga awan i whano i tātou a ia tātou maua leola i whaama. Mātou whaamteitele nganga pa ia i lau upule nei e fia. Toi whawhangu, toi whaamanatu le malo si anga o lau alofa na whaatino ina ia ola di tangata anga salwa. Ina ia mātou urufale atu le ola e whaamamau. Wa e sa mia mata penaina mo i mātou tama. Whamangalo i maua, a ia whaamnuia i whaafunga angalo wātono. Tō maua ia toe le vi inga, e mātou maua u whaamianga ona o Yesu. Amene, amene. Ia bi iele atua le nei a fiafi. Ia mai a te maua nei, ia mai le laumua, i Wellingtone. Ia ile au nanga Proper Kingdom TV channel pa fetai le RCTV Samoa ile au fainga wenga mal fa tama mai se fo lo au na tuai fo i lungo le TV se fulu Samoa ia iai fa man yanga le atua por kalame wale au nanga ile nei fia ia mai a te ma o nei mai Wellingtone ia o le lau bua o New Zealand ma te fa pia to fa so i kua manuia le nei fia. There